Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Kipa um lheh jengin, tuni in jong athah pen ikimuto kit uvin, jong tu lha sung, tu phat chan gei, iti tam tin jan hi chu, ka bul langa khat vem, ni vem chu kahung man. Ka potdoh chu jan hi chu, chulai kan phah kitna, amasapen ahung hi kit in, tuni in, Evangelist pu a konin jan lha in, nangin tuni le phat hin la ngam in atin. Nikhat ni chun ina kol dan ahin. Kahung ni a chun Joujang te nga bu kanen. Ka inkote toh phone in kakihouvin, kamasanga chun kum koma chun ka phone kakoi in, kakihou chai va chun. Ava chu kahin dalhah den le. Jan in kahin hung lhung kit in ka phone in min gap pen kipa um lheh jeng. Jat jat ka ga bol hin tin. Tuni in insung mite ho, ka ngaito le. Eiho lah a hin apha ibol jongle phalou. Ase ibol jongle phalou. Itao jongle aphalou. Itao lou jongle aphalou. Ti chu ipi ham kati, iphat lou hi chu kati. Ka ngaito in. I WhatsApp group a kihong ka jao jeh chun jat jat ka ga mu jin, ka tha anom lheh jin. Mihempi Pathen in phatthei phatah in eiboh hen lang, tilai mi ho bangin kum asang a hing ding tin, aja aja a hing in eikoi, ingol lih diu ahi kati. Kei mingol pen dinga kalungdonna tama tam hi insung mite ho. Kum 200, kum 300, Abraham te ho bangin kum 100 val chengin eihinsah dan ingol lih teitei ding kamu. Tuni in online a hihen lang, online lou hijongle, tiva kidin kalse chu la mi pep khat beh chun imu kit teitei ding hitan tin. Tukal a hin kihong ka ga vah lelen, igamsung u kikhelna ding tahtah aumin. Tulai tah hin nam natong group khat hung lengdoh in, i society sung uva hin, lamlen sem department. Hoilai kiti lou, pachat nom a. Tulai tah hin nam natong a amaho kakoi. Numei chapang, nunao te si, gari a che, keng a che ho lamlhah lena ding amaho khun aboipi uvin. Iga che a kom phat tah le, nei kithopi ta vang o, ti ho lungset set lai nat nat nat. Kithopi jiu hitin ka insung mite ho. Thilpha bol hi thilpha tah. Apha ahi, pha tah. Ajeh chu Galatia lekhabu a khun thilpha bolna lama chim ti neilou ding hite. Ilhada lou le phat cha gai lou tiu ahi. Hung in aphat cha lou pum nei doh cheh in thilpha bol. Ahin eima insunga atahsan ho lah ati. Amaho jong hiche ho bol vang uva khu Pathen tahsan ho ahi. Thilpha bolna lama nasatah in pang u hitin. Khula kache jongle jat jat katu in. Tuhin, iche le vale jongle, nikhat ni chun kahung hai le mun khat na chun, pass nan kilah nam itin, lampia chena ding jong pass adarkar thim jong hitan tin. Hoilanga lah ding kahet lou jing kan le kati le, iliu sa. Kipa um kasa le. Lam jong mo jong na ngam sa le. Ka ngaito le insung mite ho. Pathen in hibang lom lom a eingailut uva. Eiho ikingailut lou pau hi kalung adong lheh jengin. Pakai Jesu in John bung 3 chang 17 a chun, vannoi themmo chansah dinga hung hilouvin, vannoi mite ama vanga huhhinga um thei dinga vannoi a hin suah. Hoilang lhang hitam kahepoi. Kachena gam chang a hin, kiseiset, kitaimo. Aleng lheh jengin Bible hi Genesis a pat a Revelation hi avel avel a kasim vangin, nangho khat le khat kitaimo uvin tina mong mong. Kasim doh to e le. Chu ho hi kasei phat le, kana che chu ji. Pathen hi hou nauvin. Iti hou ham chu le kahepon. Kahung khat pan. Touna bung khat na, thinglhang touna bung kisemna khat na hin, ngari chunna simin. India government kivaihop ding tah ho, kalung adong e ati, ati ma. Midang jong kati, inampiu, ikivaihop diu kalung dong ji chu. Khatcha beh jong kitosot tu pi hi la hi. Hibang lom lom a pum khutu ngai iti kidem dem ba iti hin hin ti hon kalung dong e. Tuni in GMFDI hiche lai mun a hin Pathen in eihoupi uvin. Nangho hi kalhen kanam mite nahiuve ti kit le inom mong mong kit uvin. Jingkah nilhah in houvin a itao kit uvin. Pakai Pathen nei umpi teitei uvin, kaumpi nahiuve tile thilha hi. Pathen in ilah uva gal hi amo koi in kala po. La sempa chun, la thahpa chun, Pakai kei hoilang a che tang katen. Na thudih a konin kagamla tai. Na thudih a kon kagamla ta. O kei neihil in nalam dih. Athudih a kona igamla phat uva hin kou vin ati hi chu. Akou mala la ta igal u hoilang lang toh isutbeh u ham keta. Kachena jouse eimi lah ngan e. Assam a kache jongle eimi lah a kache thotho. Manipur a kaum jongle Nagaland a kache jongle eimi lah a kache thotho e. Eimi ho hin Pathen sangin ipi ham khat igel kho. Pakai Jesu leiya ahung len lai ding chu. Ahung pen ding ahin, jin lhun in ding chu midang ho ana pedoh ta. Ati chu, ajeh chu mihausa khat in sum a ana kichoi ati. Abanin ahung thi kit ding ahung chun sum mama in ajoh doh. Atho kit phat in sum mama in sum kilah uvin lang atho poi, ka imut lan uvin asei lui ten hung pudoh e. Bible hi akona jangin ijui. Ijui nau pa hi hoilang kai a che ham vang kahepon. Mi la la a mi mo pen khat chu kahi. Ahivangin chu hi kave jin phamo kasa lheh jin. Kadou lal ji ji a kahin sei ji hin tin. Nom leng da le. Kamin chu Ngamlut ahi kalse chu eimi kahi. Ka title chu pastor ahi kalse chu ibonchauva pastor kahi thotho a kasei ji ahi. I denomination ho hi ikihou khen uvin. Denomination a pastor khat chu adang a dinga pastor hilou tobang. Kei vang chu kapen a pat a chu eimi hisa pen kahi hi chun eimi ho natoh chu katoh hi. Tulai a hin mun khat a lunggil tah a sopi khat ipona dai katao ding nom le. Kimo tao theilou chu chi, mo chi chi na theilou. Ipona khat jong kisei theilou chu, ipi chu nabol ham tile, kisopi kah a jong chun alphabet jeng in bang lai a ikhen. Hijeh hin i Pathen u jong hi, ikum kum masa a pet chun pastor khat koma ahi, pastor pu eiho la, houin jong ikai khom Pathen vachoi lai sa khom in ilhunna diu jong la van khopi kiso kei uvin. Leiset chunga la icheng khom mo hi uvin, vana chu iti cheng khom diu ham kati Pathen in akah kah in seipi nauvin. Nahon iti nagel ham, ken hiche lang bou kaboipi chu. Tu teiba peuva le cheng khom thei ve tauve. Ahivanga Pakai Jesun van khopi a chun kichenna jong um talou, ima jong um talou, vantil te tobang aboncha kibang ati. Hiche lai pa ho kakineppi ham ham ahi, tuti lou le denomination a dinga aneo kahin kei. Ka denomination mi tamlou chakhat ahi jeh chun mi jong vote jong la kilha jong le koiman kei vote jong lah lou ding jeh chun kakinepna na tam ji. Ahivangin Pakai Jesun mi jouse chu alen jong um talou, aneo jong um talou, abona vantil te tobang ati pa khu kakinep ham ham ahi. Ahivangin, eimi ho kagelkhohna hi abang dih poi. Kangaito ji le kala kon le kakingaito jin kaina. Thimcha khat in, mihem hi ijat in sei vanga hi, adinga ka isei vanga hi, ikiloikhomna hi kigelkhoh jep. Kigelkhoh jep te, isem phat phat uva hi. Adang jouse sanga kaumna pa khu kagelkhoh jep chu. Kagel gel jin, ka insung mite ho, kamopohna ho hi, nati tati ho kati ji, kache ji le het jong het ji lou. Ipi jeh, tulai hin, ima jong pon kahung doh pon a chun tu chunga chun mun khat ahin. Pastor pu January, February louva hung oi tu chu. Hung o, nahung ngai le, kalim u jong namu lou mai thei. Aha dan chu na. Pastor kahi chu, kahoubung mi ho hi chu, January, February la hung in. March ni jong le kalim u mu pon nati. Oi lang kei suhto u ham ngai pe. Seilou a he. Na. Koiham khat pan mut lou a khing ati ma le seilou a he. Kahung kile phat na chun gam leiset ho kaven. Ka gari katon in kaven. Kalhase le. Kalhase. Ken bon jinga tha ya kading. Kapu nat le. Hinkho neipa chu alunglhai nade. Agam leiset mipa ve alunglhai nade. Ana ngaito phat chet le. Ahi chu eiho hi koi a hi va mi kihet gam lou ahi. Kalai ana jin, sei ding abei hel jin. Tuni in jong insung mite ho. Idei u kilhen lhen jing u hite, kilhen lhen jing u hite. Tuni jong hi Pathen in athahbeh a eipeh u nikho ahi bou. Ajo khat le nikho ngai ngai gel le hen, a value mi ve ta. Tujan a kona tuchan hin mu lou jong mihem hinkho ijat ham khat um di chu. Jani nilhah lang mu a jingkah mu lou hi tamtah um di chu. Hiche hi ihet khen nauva vana mi tiam le kahepon. Kei jong chu aching nung kahi di hi. Ahivangin, ni veve leu chun, kamitmona hoitah tah ana mu nau tam intin. Ahin, kaseidoh nom chu tuni in, hinkho deilai chomcha inei sung uva hin, Pathen in eipeh u ho chu ipi ahidem, itobang thupha thu chu inei diu ham, itobanga hinkho chu Pathen lungdei hon ahidem, ti ho hi iseidoh nom uvin. Deilhenna phat Pathen in eipeh u ahi. Chua hi dei ikilhen diu ahin, Pathen cha hitheina dinga chu iti uma pha ham. Hichelai hin mi tamtah in kangaito jin, evangelist teni khotjem boipi jong aum. Khotjem kibang chet a kibu hon a, hiche khotjem a chu na adoh ahi. Chuche na nai le, midang in jong kichoh cheh a kibu a bol thei cheh hilou ham. A an neh a tui don ding jong khohsah lou hel a, hiche lai a nicheng a taokhomna khohsah loi kitam. Tuhin kakipana tah khat chu, hilai hin taopeh jong hi atam jin. Nupi ho panla jong aum e. Hiche lai a eiho iche u hi, Pathen kipa ume ti lang hilouvin, ache khel ta ve tai taopeh u ahi. Eihon jong ahung theilou ho chu taopeh kit u ahi. Itih le achaina isem diu ham ma. Pathen in achaina phat vang chu inpe nauvin tin. Kakipah lheh jengin tuni chanin Pathen khat, tahsan khat, baptize khat ati chu Bible in. Khat, khat, khat hi chu eiho a hilou hi. Tunin hiche langa mipi hon Pathen ihoukhom uvin, Pathen ihouvin, itao uvin, ahivangin hitobanga phat mang theilou ho, kipa umtah khat chu volunteer ho, inam sepai te ho hi phat chenga, iti chakhat le hoilanga thal ahung ging dan ta, kiging, kiging, kiging jinga panla ho hi kipa um kasa lheh in, ajeh chu May tarik 3 achesa a kona hi, Tu hi kum khat la keh val ahi ta. Hichan a hi mipi te ho le nu le pa ho keu hilou a gam leiset ding, anam mi pumpi a dinga hi panla a pang ahi din, tunin athah beh in, hiche laiya nampi taokhomna muna konin, achung cheh uva kipa thu iga bel sei kit uvin. I nam lamkai te ho jong, mi ho hin, iga sei jiu le amin mo na ngan isei uvin. Eiho la koima inganse lou. Inganse louna na chu i nam lamkai ho, inpi ho, lamkai ho hi seiset sangin, ijo khamchan in Pathen henga taopeh leu hen, amaho a dinga jadamna hiding ahi. Taopeh ma le nasuhkhel nau kihol hol in. Hijongle, hiche lai nampi a dinga taokhom ihi jeh uvin, hiche lai, sapte pao dan in kisei on beha in amaho chung cheh a kipa thu iga sei kit uvin. Kipa um lheh jengin, nam ngailu hi akitam in, ahivangin nam ngailut dan hi akibang thei pon. Tuni chan a hin nam pumpi boipipi jeng, ahivanga asunga natong jong kahilou, kipalna thei tamtah tah semdoh jong kium ahi. Hijongle Pathen in tuni chan in, tu hi tukum sunga dinga December lha 12 ni ahitan, tarik 18 ni ahung lhing tan. Hichan in pui galkai ding. Pathen in ama ngailutna eikoi uva hichan a hi tuni chan a kikhoto thei ihiuvin. Eiho hatna hivang le, hiche laiya taokhom ho jong hi kihoukhel na jong um tan tin, kibau tamna jong um tan tin, kangaito le tao kalu jong. Achesa May, August tarik 31 a kona hi, tuni chan a hi hung galkai tou ahin. Achuti ahile August tarik 31 a kona chun, hin sim jong leu hen, kum khat chu hatah in ahung val tou tan. Hichan hin Pathen in athupeh chu ipeh ta. Ama mama chu nakisalal kit in, athupeh nit dinga mi damna eipeuvin, atao ding eium thei uvin, hiche jouse hi Pathen a kon ahi jeh in, avel vel in Pathen iga thangvah kit uvin. Ka insung mite ho, thase pou hitiuvin, thilpha bol kiti hi min apha hih e ti jongle, apha hi thotho e. Lengpi thei kaneo lai chun, Meitei le kabu a chun, mun khat na hin sial khat in, lengpi ga, grape khu aduchan, akichom, akichom jeng lui lhah tei u le, apha lou phat in, akha ahi bou ve tin ada a. Tunia jong, hiche lai muna itao ho hi, konkhat a tao nom ho hung thei lou jeh uva jong chu, ngaicha tuntun jong um intin, ahivangin, atao ngah lou mana hiche lai mun hi, thilha umna ahi ti jong um intin, jan hin jong in sei tauvin, tao lamkai pa chun, Koupuru loi, Thangting loi, ahilou le Siva loi, ahin pai in. Kibang ihiuvin ka insung mite ho. Akibang nana chu, isopi khat chu, Koupuru ahi ahile, eijong chu ahisa, akibouvin. Kei lah dan kati e. Hijeh chun, eiho kidemtona hin, imacha tah koh pon tin. Tuni chana, hiche lai muna, tomngai tah a pan hinla, ahung kalsong ho, kanute ho, kapate ho nahiuvin, nungah gun ho nahiuvin, keng lam hihen lang, gari lam hijongle, hung kalsong jinga, chule online a, mun chom chom a pan la jing, thinglhang langa, ka inkote langa kaga chen tu chunga chun, ahile amaho jong chu phone a, nisin kapang jiuve atiuvin, kipa um kasa lheh jengin, ahivanga chun phone a ahung pan pan jeng vanga chun, akho uva chun, pastor khat in atoupha ahi jeh chun, pastor pa chun, phatah in, a support lou thu asei uvin, a support lou phat na chun, houin a chu thu po sei jin, houin kakai tapoi ti loi jong phabep khat aumin, ipi jongle, houin chu kai un ti chun kahin tem kit e. Tunin insung mite ho, Pathen thu kiseina mun le Pathen henga taona muna che ding ijat da jeh u hin, igam leiset u hi. Ani anin ache ache in tuhin, lampi a muster roll a natong tamtah ho khu thil dang jeh ahi tapon. Taona igel khoh lou le, taona igel sang thei lou uva, nichenga tao sanga eima ngaidan a chepa igel khoh jeh uva hi, tunia hi, temporary a chomkhat a dinga muster roll a lampi le sem jong tampi inei uve ahi ti khu kichen in kamudoh in. Taona thudol a jong hin kasei ji tan, Israel te phat lai a chun gam ahung kisuh genthei a, khaokhu te ham ahilou le twi go um louva, gamsung chu neh le chah hung lhah tai le tin, Solomon koma chun Pathen in aseina chun, keima mina kikousa ka nam mite ho chun, ahung kineosah uva, ahung dilsuh uva, keima in hol uva ka anga, ahung tao uva le keima in, agam u ka damsah a, ka phatsah ding ti chu. Hiche jong khu kana seidoh tan hiche lai a jong, pate ho khat in tu phat na ding ahipon, Israel te a dinga kipe ahi bou ve ti le. Israel te hi koi ham tia ka vet vet kit na le, Pathen tom panna kiti ahin, hiche Pathen tom panna chu Israel te chunga ho Pathen in tom pan tah a, ami a alhen hi chu. Ami a alhen ahi jeh a chu, Pathen in ana lamlhen te ho chu ama a dinga, ama thusim seina dinga ajah hi chu, manchah khat na ajah hi chu, Jacob chapate ho khu. Amaho koi hilou chu, Pathen in aloupina ho chu mi jouse koma aphon thei lou jeh a chu ama loupi phondohna ding, athilbol thei dan ho, anatoh thei dan ho, Pathen ahina pa khu, vannoi chitin namtin het dinga khu Israel te khu amanchah hi chu kati, Jacob chapate khu. Hiche ho khu atum beh a Pathen in tumpi kit a hung boi intin, Pathen chu eiho jouse a dinga Pathen ahi. Tuni in ka insung mite ho, Pathen thu hi ahenkhah loi chu kihin, anukhah pen jong vang chu kahi deh lou ding ahi. Ajeh chu kei sanga nukhah jong um nalai intin Pathen hin mu ding. Ajeh chu kapen til a kona Christian insunga hung peng kahi in kei jong hin. Christian insunga Christian hisa peng kahin. Ahivangin adan pangai a hung pa hi khat kasei kha toh akibang tan. Kangaito le Kuki society sunga Pathen ihou dan pau hi, Pu Tonggo, Santing a pat a, Chilkon a e athah tabang tai, chim chun kamun. Nuijat um tah khat hi chu. Santing pa sa pat a hung kum lha lha chu, a e so val behseh a lam koma athah le. Tonggo ibola va chu, ken vang ka gam mu lou ve. E na thah ham ti le. Hilai tah hi koi Santing a pat a hin agam a gamla ahitai. Kuki te jong kum ja val ahi ta chu. Christian hi ahivang ichonnau kikhel mong mong lou chu. Ipu ipa teu khang a chun, ju nom sa nom a neh uvin sa ahi chan uva ahi abol uvin. Doi bom a kikhai ding. Ahivangin, agitlounau khu tua igitlounau hi aphah lou hi chu. Ikikhel u ngai ahi chen jing. Ikikhel thei lou beh phat uva hi Pathen in ama lekhabu a, ama thu a eihoupipi jeng vang uva hi, ikikhel got lou phat uva hi, a-o a ihung u. Ka nam mite nei ve, ka nam lhente nei ve ti jongle, inop nailou u ahi jeh in, phamo kasan, tuni in, kilhen phat kit u hitin, deilhen kiti hi tahsa damlai sunga lhen thei ahin, ithi nunga lhen thei ahipon. Ka ngaito le, deilhenna ding phat eipeh u hi, Pathen phatna bou hi kamu chu ken. Nangho jong namu diu ahin, ahivangin abitah in ka ngaito ji le, mi chonsepa, mi giloupa jong umlou, koi hijongle ama hol ho dinga chu phat lemchang apeh, peh, peh jing ahi. Agiloupa jong chu apeh peh na action la tha thei chu, ahivanga alunghei kit na dinga phat apeh chu. Ka ngaito le kidang mong mong e, Pathen hi. Tuni jong ve leu hen, eiho hi mi vaicha kiti diu chu, i vaicha lou chu Kuki te. Hiche lai a taokhom ho jong, amitcho ho jong, a elbai ho jong, anangong ho jong, abona hi Pathen in leiset chunga ahoi pen pen toh ichan u kibang a eipeh u hi. I ngailut dan u hi. Tuni nikho hi jingkah a konin tu phat chan jong hi Pathen in amitchopa chan toh, ahaosapa chan kikhel hilou. Thilpha bol nompa ding bol thei, agiloupa dinga bol thei. Phat kijen tahpi. Hijeh a chu kingaito to hile, mi vaichapa kahin kei. Ima neilou kahi. Haosatna langa chinglou kahi. Lekha thepna lama themlou kahi. Ahivangin gitlou engsetna lama kathepna chu tam maithei. Ahivangin hitobang mi duhdah lou kahi vanga chun, mi chonphapa toh kachan hi kikhel ding kati phat le, kabol ding pentah chu, Sam kasim a le, hitia asei. Thilpha sim joulou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding hitam? Huhhingna chu khon bangin domsa in katin Pakai min in tam. Bol ding dang umlou thilpha hi ani muna vai Pakai. Pakai mina bou tao ti. Pakai koma i tao phat le, ama a dinga ahe mong mong um lou. I ka tao lou jong le neo deh lou. Ahivanga ka tao chana aman lung-olna eipe. Lungmonna eipe. Ka vahlenna jong ipi asei. Keima eitahsan ho chu ka vantil in anga deh. Akihen dan. Ka che che ngai. Hepa nang toh i kilhon phot le ko ka sa he ta ka mo ngai. Tu chunga chun ka lampi chena ding hi kei a ding ka gari neocha hi chun anop mo ding jeh chun tupheng jong ka kipu chu kala tupheng pu dar ka lou. Tupheng jong ka pu, khao jong ka kipu. Ajeh chu pon hu la ko pa le lampi a nung um le mi ni kai doh nan de ta. A khao ding ka kipu. Ka changseh ka hi. Tupheng jong ka pu, khao jong ka pu, ka changseh. A gari a vai la kai ding jong kei, a tol ding jong kei, kai chai vang ka kipu. Ka kipu in ka hung le, hung langa chun mun khat a chun ta be ben ka hung oi in. Amai a chun khao ka ga von. Min in kai den ka hung lhai doh kit. Jat jat ka bol. Ka ngaito le. Ka pa chu van le leiset sem ahi a, mihao jouse pa ahi a, mi vaicha jouse pa ahi a, leng la leng chungnung pen ahile, kei jong ahaosa sa dan a, anomsa sa dan a, ka tuti kingaito. Tunin jong hoiten kingaito hitin, deilhen kiti hi, tahsa dam lai nikho a jong hin deilhen chu inei cheh u. Tahsa dam sunga vang hin ilhen khel a ikisih le athah bol kit thei e. Akhoh khat vang chu numei jong vang chu ikilhen khel a, aveise tah khat kilhen kha le vang chun dam sung hung ding e. Boi in tin, Pathen thu vang chu numei jong te thei lou e. Te thei nai sai lou. Ajeh chu ithi phat le bu, ilhen pa chu kimu ding hin tin hung thah semna ding phat um lou e. Hijeh chun kilhen u hite ka insung mite ho. Leiset chunga deilhenna phat Pathen in lemsang tah eipeh uva, tu tete hin Pathen phatna hi inam mite diuvin asei son sei sen lang, adem hon dem jong le adem hon jong mo dem dem hih uvin. Pathen lekhabu in nahon mi dem din tia nanganse nau khat cha um lou ding ahin. Ken jong nangho kademna diu lampi um ahi. Ikidemtona diu jong um pon. Ikingailut diu pa bou chu Pathen in eiphalpeh pau ahi ti chu iseidoh nom uvin. Pathen hi ngailut ahi. Eiho ikingailut lou uva le Pathen cha hilou pho ihi thou ve ti kaseidoh nom e. Ajeh chu gollhang khat in, ton in, a Facebook ham khat a chun, kei hi Pathen in ama lim a eisem ahin, nungah ho eidei lou ahile Satan ahi, atin, ahin post dan ma hile. Pathen hi ngailut ni a, eiho ikingailut lou uva le Pathen cha hilou pho ahi. Tuni in ka insung mite ho, Pathen lekhabu neocha kahin simdoh nom khat aumin. Pakai Jesu leiya alen laiya akamcheng Matthew bung 6 chang 19, 20, 21 chan hin sim inge kate. Nget le tui, bung 6, 19. Ke Bible hi themcha hung kibang pon tin, chi Bible hi. Nget le apmin asuhmang theina chule, guchan aphet banga abuhmang theina leiset chunga gou khol hih un. Amavang nget le apmin asuhmang theilouna chule, guchan jong aphet banga abuhmang theilouna vana nagou khol un. Ijeh inem itile, nagou umna a chu nalung jong um ding ahi. Pathen in athutheng phattheiboh peh hen lang. Vana nagou khol un atin. Vana gou khol ding hi koima, Pakai Jesun koima vana kal khapon. Vana hung kumpa bou ahi. Hiche a chu vana kona hung kumpa chu asei e. Chu hi tuni in Bible them, lekhabu them, ikiti ho hin, Ajao lou, akitam simdoh phat in. I insung uva. Tunia i damsung uva, nasatah a Pathen thakhat a ihou thei lou nau hi Bible them itam jeh u ahi kiti le, seival kahilou maithei, ahivang sei ngai vang hilou. Ajeh chu Pakai Jesun asei ho hi aboncha jui cheh dinga, sei cheh dinga asei. Tunia Pakai Jesun nget le tui in asuhmang theina, nget le ap in asuhmang theina, leiset chunga hin nagoukhol hih uvin ati ahi. Ahivangin goukhol chu, hiche lai goukholna khat aumin, vana goukhol khat aume ti ahin. Khat langa chun sagi lang chu hung galkai ahile, kotjim le kotjah asei kit in, deilhen asei kit chu. Aban kit na chun, ipi asei kit nam itile, insah ding dan asei kit na, Christa songpi chunga in kisah ding le, nela in kisah thu asei kit chu. Hiche deilhen ho jouse hi ipi bola chu kisei khoh ham itile, tuna ithoh thoh a iumnau pa hi, aphat dinga hile choi kisei nai sai ponte ta kalah ahi. Ka insung mite ho. Mihem hinkho sunga hin thusima Bible a imu dungjuiyin, Daniel lekhabu chu imu diu ahin. Daniel chun Pathen atahsan chu agin chu. Ahile bung 1 chang 8 chu veleu chun, Daniel chun ipi abol ham itile, hichelai Babylon gama soh a ache nung uva jong chun, Daniel hin ipi abol. Lengpa in a miching mithem kilhen ding lah a chun select in ajao ta. Ama jong ajaovin, aloi mi thum jong ajao. Hiche laitah chun, miching mithem kilhen ding le miching mithem hina ding, melhoi hina dinga chun, lengpa an neh neh dinga chun, hiche lai phat tah chun, ipi abol ham itile ama hin, lengpa neh neh a, Pathen thu toh kitoh lou ho a hinkho man ding chu, Pathen joh akichat ahi ka insung mite ho. Ama chu Jerusalem a kona soh a kikai hita chu. Tunai ka insung mite ho, eiho nam sung hile vang, hiche lai a chun very good ti chu. Hoi le hoilou, select hile hilou jong thupi poi. Lengpa neh neh kaneh a, ka oi a va phot nei ti diu chu. Tunai nam sung uva kavet na le ching tahtah, them tahtah, kaginchat tahtah, keima dinga jong eilamkai thei tahtah a kana het ho jong, ama kihelou phat tam chu. Achuti ahile, asempa chu koi ham ahet lou chu. Ezekiel themgao lekhabu a chang 18, abung 18 chang 4 a chun, Ven, hinkho jouse hi keiya ahibouve ati chu kati. Hinkho jouse hi keiya ahibouvin, chapa a jong keiya ahi, mipa a jong keiya ahi ati chu. Ahile hinkho neipa chu Pathen lekhabu kijihna themgao Ezekiel koma chu Pathen chun asei hi chu. Ahivanga eiho hin ihinkho hi eiho a ikingaito chu kati. Kathu thu itiu chu. Ithi phat le thu thu hilou. Khat a kakhut khut jile, nam khat vang chu hive kati e, aban sei be lou e. Khat vang chu hive kati e. Kalung adong e. Tunin ka insung mite ho, Bible jong hi ven, hi ven, hi ven uva ikhut khut u le, tilai natong thilbol ho, thutan vaihom ho jong khu, Bible ahet lou jeh iti nom thim u chu, ihet dan asan dan chu. Ahivanga Sam 119 a, 98, 99, 100 khu, chang khu ve leu. Pakai danthu a kaum jeh in kamelma ho sangin kaching jon. Na danthupeh ho kakivoppi jing jeh in, ahilou a kaum oi ho sangin jong kahetna tam jo. Na danthu ho a kaum jing jeh hin, gollui lai ho sangin kahetna jong atam jo tai ati. Pathen a um le Pathen a kona thil het chu leiset a gajildoh tho ti kibang. Eiho insunga chu chuho jong umlou. Hijeh a chu chang 105 na chun, na thu hi kakeng dingin thaomei ahin, kalampi dingin khovah in apang e ati hi chu. Pathen thu chu khovah hijeh a thaomei a pang hile, tuna ikisuhmo nau hi hom tante kati. Tu jenga jong igal sung uva hin Pathen in, keima nam nahiuvin, Lhagao a kachate a dinga kahoupi kanam lhen nei tauve. Israel te chu leiset tahsa a kanam lhen ahi nangho. Van khopi lo ding leiset a kaphatthei chang ding. Kathupeh banga chon hon ipi amu ding, a in um talou sa jong, asang sona chungnung jo kapeh ding tile, itahsan lou hi chu. Tunin Pathen thupeh hi tahsan utin ading bang in um leu hen, ikihouto gam diu ta chu tahi, iti uva le Pathen in, avan hi state ipi in koipeh ding um thei lou chu. Israel te ho, Juda te ho jong chu ipi um. Pathen in kichang tah a gam khat alosah u ahin, Israel gam anpeh phat uva chun ipi hung um tam tile, in kiloikhomna lenggam sunga chun Saul leng aumin, David leng aumin, Solomon leng ahung hi jou phat a chun, sagam le lhanglam gam in ahung kikhen tauvin. Ani tou va chun Pathen chu athulung chu achepi nom tapouvin. Hiche phat a chun Pathen ahetdoh lou phat a chu ipi hung um ham itile, Pathen asuhmil phat uvin, Pathen in keima eihoupi nom lou uva, keia kona eijamdoh nom ahiule, keima eihelou, keima eigelkhoh lou ho, amaho tobang lungput pu ho kona pedoh inge tia. Hiche phat a chu Israel lenggam chu Assyria te hung kona gal inga akai uva, Juda lenggam Jerusalem chu Babylon hung kona akai chu kati. Tunia ka insung mite ho, Pathen in gam leiset eipeh nau, ipu ipa khang uva kona gam eihin peh nau gam leiset, ichen pha nau, kum aja a sin him thei hung hita. Hiche lai phat a British in adou nau chu, igam sung uva kona British in adou u chu. Tuna hi British Raj itiuvin, British ten mem isem peh tiuvin, Kalala le Vatsama in sodoh jiu chu. British ten aso masanga chu Pathen in isohpeh sau ta chu ka insung mite. Pathen thu in ipi asei. Leiset kisem til a kona nangho kanam lhen a dinga kasemsa nahi tauve ti chu. Kalekhabu a hin nana kijihdoh hen lang hile, midang ten nadou diu, naengsepi diu, nanai, nadou jou lou diu jeh kana seidoh lou ahi ti. Hijong hi chu me ka insung mite ho. Tunia Pathen haosatna van khopi lo dinga kinem nem jing. Leiset a jong haosat teitei ding kigo. Idei u kilhen tai ti ve. Leiset chunga gou ikhol diu ham, van khopia gou ikhol diu ham. Christian ihi lam u jong hi ipi jeh ham ihet lou u toh abang in kakhol doi. Kakhol khol na hile, Kuki nam miten Christian ihi pau hi ipi jeh hidam ti ahi ihet lou uva kakhol doi hi ken. Ko ham khat pan, buni a IAS ati ma bile, kalou in atu lou lou jong kaboipi ahi. Christian kiti chu Jesu Christa tahsan ho, Jesu Christa um banga um ho chu Christian hi chu. A eiho, ima tho tho a kiuma Christian kiti chu. Lungdon um e, ka insung mite kalung adong ji e. Tuni in atao ho, boipia Bible a atao ho toh kituh mo lai ding hol hol sangin, i insung mi tao je jong thei lou, na lo pam panga lum ho, mi umlou kah kah le chabi khel lha ho, Kuki nam mite ju mang ho hi Bible toh kituh louna hoi ten hol ve tin. Pathen hou hiuvin hichelai Bible chang toh hin akituh poi ti leu hen, i nam u dam inte kati. Biren phatmo, Biren phatmo itiuvin. Biren toh pangkhom soh kei. Biren in aseijui ho toh, asolchah ho, arambai ho toh, kichungto tah in social media ho toh, Kuki ho chu thil phalou bol ahiuvin, migilou ahiuvin, tolthat ahiuvin, atile, ina yuna, atina teitei dinga approve gamsung vai bol le bol le diu. Full mark ipiu. Biren khu kagel gel a hile, kiche thei hen lang le Saipi khu pon khat kasil pi ding. Khubang lom lom a, eigelkhoh uva, Pathen in Kuki nam ngailu eisempeh u kalung adong. Nangho kaphut vang iti kahet. Ithi gam ding phat uva, Biren khu hung kipan hi chu ka insung mite ho. Ahivanga Biren thusei pa chu support, support, support ibol bol jeng nalai u hi chu. Kum khat, kum ni, kum thum kathei poi, ka insung mite ho. Biren in asei sese khu cancel dingin kitup chet in um u tin leuhen, Pathen chun kel li in eikoi hih ve tauvin u. Kavel sei kit dam la kahepon. Kachate ho ken jong thilse kana bol hi chu. Kachate ho sese khu bol dinga kakoi in. Ken jong langa in bol thei thei kabol in. Kachate ho class 7 a pat a matric chan chan khu bol dinga kakoi in. Ahung gadoh phat in jan khat jong ka imut lou hi chu. Tua chu hun min hin thoi te kati le, itahsan lou, ken kapahsa. Ahivang Pathen jal in tuhin, kachate ho hung gel lha jep jep tauvin Pathen in, hilai mun a aseisa hi. Keiman kaphattheina ho chu, nahin sim toto diu. Nangho te ka insung mite ho. Bazar tola cha vea kapung hi lai ve tau. Ken nila a kachapa kavet le kei cha dinga kidang val behseh a kakap. Hiche chu ithoh phat le nomsa hi ve tauhen ka insung mite ho. Pathen mi engbol dan athem athem. Thilse bol a aga ipeh chet chet. Ken mi kah dingin kabol pet na chu kei mi hei hei kai. Kachate tuition fee kapeh le. Aga hung gadoh phat in ka insunga, kachate aboh chet chuma hung ga phat in neh ate tapoi. Kalai ana le. Tu hi chu leiset a nalai Pathen in phat lemsang eipeh a kihei thei ahi koi chu. Amen. Hiche chu nahin lap den ahile, tonsot, tonsot ni a kum kisim thei lou ahi ka insung mite ho. Tonsot gou lo dinga Pathen in cha eilhen u ahi bouve. Tunin, idei ho hi ipi ham. Ngen le tui in asuhmang theina. Leiset chunga hin gou khol hiuvin, guchan jong aphet bang thei. Gou khol hiuvin ati e, nagou umna chu nalung jong um ding ati e. Van gam lama khu ilung u um lou lai jeh ahin, itao jongle ilungthim min ha vah lele. Aniu kana mi thusei lunglut tah a itao jongle, ilungthim in lang mu kinepna neilou jeh chun, i-in heupa thusei kija kija jiu. Chuchu ipi, ahilanga chu la hoi a hoi. Isangkhol a jong hoi a hoi, ini che ni ponsil jong hoi a hoi. Pathen in chuchu ima ding ati lou. Hijeh a chu Pakai Jesun, an neh tui don sangin tahsa thupin. Ni chen ponsil sangin tahsa thupin, an neh tui don sangin hinkho athupi ati. Pakai Jesun asei chacha kasei. Bible a kamu ahi. Ajo khat le ken kaga ja ahi tin sei kit leu chun boi un tin. Bible a kamu chacha kasei. Tunia ka insung mite ho. Bible a hin Pakai Jesu phat lai in. Seijui ho ana kouvin. Seijui 12 akouvin. Aseijui 12 ho lah chun Judas Iscariot jong chu adang ho sese toh kibang tah a akou chu. Kibang chen a kou. Judas Iscariot in nahi, nami mo ding hin, hitin hung mai mai o tilou chu. Abonchauva Luke lekhabu a kou. Atahsa chung uva thilbol theina, lhagao gilou deldoh theina, ana damlou suhdam theina peh a abon a peh. Gospel John bung 6 chang 70 deh deh a kou. Chang 71 a khun ipi asei em tile. Nangho 12 ho jong hi, nabonchauva keiman kalhen nahilou ham. Ahile iti dan a nalah uva thilha khat Satan jao ham ati chu. Tunia ka insung mite ho Christian hinauva hi abonchauva thakhat hi chu. Jesu Christa Judas Iscariot in ajoh doh e. Ama phat a ding sese ngaito poi tive. Ichonkhelnau le iphatmo nauvin, Jesu Christa minsetna dinga hi, Judas Iscariot in 30 a joh in nang siki a jong najoh thei ahi. Tunia hi, i insung u, i nam sung u hi, hiche lai muna hin, Kuki nampi taokhom hi chu Pathen kouna o kijahna mun, nampi a dinga taona eiti khomna mun kiti chu. Hiche laiya hunga, ka nam mite hi Pathen, in le lou, kho le veng tamtah, vutvam a kitung gam tan, gamchang noi a bang gam tan, ka nam hesohna le ka nam lengvai nau, aphat lhinglou a chaga ka tam tauvin, aphat lhinglou meithai ka tam tauvin, He Pa, ipi thu hitam tunin, nei seipeh tauvin, ka bolkhel nauva nei ngaidam un iti thase uva. Hiche laiya tao ho, Koupru toh Siva toh, Thangting toh kiti nalai. Pathen henga tao ho Koupru iti jeh uva chu, tuna hilou va hi Koupru muchi kitu hi chu lem. Ka insung mite ho, ka seisei ji le ka changsen, ka kiphin lunghang jin, ka puna jin. Jingkah nilhah khat jong tao nom lou. Minu mipa tamtah in jong jingkah chate ho koma, Boi, hung tou tau mo. Pathen thangvah khom u hite. Pathen vahchoi la sa khom u hite ti thei lou, um ngam lou. In lhun jeh jong um thei lou. In alhun masanga nala athum vei vei lum pa thei bep ngen tabang. Hiche bangpi hi Pathen in hitabang phat eipeh uva tunia jong tao uvo, taona meiti kong uvo, na nampi diuvin tao uvo. Hiche na taonau hi vantil te a dingin tha na pangin, galmite na doupeh nau ding kate. Malaiya ka mite Israel te ka puina, sun le meikong jan, sun le meilom jan le meikong a ka puinau. Hiche na taonau meikong chu ahi ati chu la Pathen loupi e. Na tho thoi nom din lang hiche chun vantil ten tha nei nante ti loupi. Lei le van le twi khanglen sempa hin, keipa hin eisei le eihou jel a thu kisei thei. Pathen mihem a kiphong thei pon. Nang suhto thei un seh bema Pathen um le. Mi masate phatna chu koi iti na hin dem. Tu hi AD 2024 ahi te, ka insung mite ho. BC lai in jong mi ana um in Pathen in ana pui te. Lunggim hi uvin kisah lunggim lou lou, na dinga kisah lunggim lou te. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen ana hi pe. Hiche masanga jong chun Eden hon a Adam le Evi toh ana kiloikhom ahi te Pathen. Hiche masanga jong chun semtil in Pathen in van le leiset asem e. Alim agong umlou ahin, thimpi alingin twipi thu tah in akikhang in. Achunga chun Pathen lhagao ana lamleng le tai Pathen loupi e. Tunia, AD kum kichai kona. Nangin nachihna neocha khat naga lamdoh thu a chun, Pathen chu gamu go hi, mu jong mu hi nate. Kiletsahna lim lai lou vai kiletsah pou te ka insung mite ho. Phaten ipau chu kibel thim thim leu hen. I hinkho jong sot intin. Nom isah diu ahi. Ka ngaito le tuni in. Ima seithei bolthei la kinei pon. Chulai a hin chomcha cha phat aga kilah ji le ka hom tho jin. Thusei la sahna la ka them pon. Mihem hina in hetna lhasamna na chu kiching lou jong hin tin. Ipi hijongle Proverb a michingpa thusei ga veu tin. Adih hin mihem nam khat achoisang e. Chonset in mihem nam pumpi hi vetda asuse ti chu la. I nam uva hi koi hei tua hi vetda u Manipur a hi. Koi hei i choisang uva. Kiche lou uva. Bible jong hi themkhat khat. Eiho a katoh toh hi vet ji lou jong hin tin. Proverb in asei hi ken kasei ahi. Michingpa Solomon in 14 a chang 34 a chu asei. Adih hin mihem nam khat achoisang e. Chonset in nam pumpi vetdan athut thei ati. Tu le tu hin Manipur a acheng ho sese ti talun. Mun dang dang a ho jong hi i nam u hi vetda i chang uvin, sugenthei chang uve. Achuti ahile, Bible deisei dungjuiyin eiho hi themkhat vang chu adihlou jep hitante ti hi kamudoh e. Nanghon jong namudoh diu ahin. Achuti ahile kile hi a, Pathen ibel diu pa hi, tunia nam pumpi taona muna chomcha phat kaga lah sunga, kaga sei hintin, ka insung mite ho, mihem in deidan aumin, Luke lekhabu a chun 22 langa chun gave leu hen, Pakai Jesun seijui ho koma thu aseipeh na chun, agelna nana chu, min Pakai Jesun lhenga ankong, anlhenga changlha kadeh khompi pa ding nana chu, kipatdoh kho kho a, thempu pipu ho le danthu sun ho chun Jesu Christa thana ding lunggel anei uva chance lemchang ahol laitah uvin, Judas Iscariot chu akisakholin agalhai in, seijui ahin, neiching ahin, ahivangin Pakai Jesu chu agajohdoh in ahi. Tunin jong ka insung mite ho, Pathen in eingailut uva ama hou thei dinga, ama nam lhena eikoi vang uvin, ichonsetnau ipailou uva, ilung u khellou uva ahile, ama mi danin kingaito jongleu hen, Jesu johdoh banga chu eihon jong ijohdoh thei u ahi ti hi seidoh nom uvin. Deilhenna kiti chu ipi chu aboldoh dem tile, ilhen khel ahile, hinna jong, damna jong, mathahna a lhen ding, damun toh lhen lut tha thei ahi tunin. Ka insung mite ho, Daniel in deilhenna bolin, lengpa neh ding dolouvin, ama tahsa damthei le phatthei ding pa chu, apa koma, Pathen koma aga ngansen. Hiche phatin lengpa mitvet dingin ahoipen le aphapen in ahung pang uvin, Pathen atahsan jing jeh uvin, Daniel Pathen chu Pathen dih mong ahi ti akiphongdoh jo ahi. Tunin jong ka insung mite ho, decoration a kijep hoi a, lim vet ding hilouvin, eiho a kona Pathen hi min ahin mu tengle, tuni chana jong Pathen loupina ilah uva kiphong jengin, hicheho jouse hi, eiho le eiho kivetsetna ding hilouvin, eiho le eiho kimutomna ding hilouvin, Pathen in ama loupina aphon ahi jeh in, Pathen joh chu bel u hite. Hebrai lekhabu a chun solchah Paul in, eiho hi kinepna bei a ima hilou, ho a pa a kinep mi pouvin, eiho tobanga tahsa hunga hesoh genthei tamtah ahung thoh a, thoga kai a Pathen jet lama toupa a kinep mi ihiuve ti ahi. Tunin ka insung mite ho, eiho tahsa ngaito ahin, eiho gel dan chan ahin, thil jouse hi balance isem uvin, eiho sanga chingjo themjo nam mi atam e, Kuki nam mite sese in, Pathen ihou ahipon, vannoi chitin namtina, gam 200 lhing deh chan hin, kium ahin hichea hi, Kuki hon Pathen ahou pau hi min jong ahou cheh ahin. Hijeh a chu, Gospel John bung 3 chang 16 a chun, ipi asei em tile, ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahin, koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva tonsot hinkho lou anei theina dinga, achapa changkhat chu apetan ahi ati ahi. Achapa changkhat chu atahsan ho jouse dinga ape ahin, tunin eiho a ding lele in ibol u tobangin, eiho insunga jong kivettona le kiseisettona ibol bol jeng uvin. Hiche sangin ka insung mite ho, online a ana mu ho hihen lang, online lou ho hijongle, Pathen in eingailut nau pa hi, Pathen thangvahna nei jo hitin, eiho min mo kikhol to pou hitin, ikhol thei pen tah le ibol thei pen u chu, mipa in, minu in, nungah in, gollhang in, ibonchauvin insung kivettona nei ta hite ti hi seidoh nom uvin. Mipa in jong, houlamkai in jong, imopohna uva ichateu, inaoteu kalval a, ihoubung member ho jouse in, itobang bang pha atam. Tu chungin kei kahoubung mite hon vang in vailhahna chu, January le February a in hung hi pen, lamkai pu ma di jongle neimu lou diu ati ahitai. Achutia le nangho jouse jong nanei cheh diu kaginchan. Houlamkai ho, January, February chu Pathen sem hilou. Agilou pa sem ham, hilou ahi Pathen in. Eiho jouse eingailutna sang chungnunga eipeh uva. Eingailut uva phat lemchang eipeh uva. Ama hou theina dinga eipeh u ahi bouvin ahi ka insung mite ho. Eiho kingailut to a, ama lim le mel ipun uva. Eiho jouse a kona amaho vang Christian mong mong chu ahi din, tahsan chate mong mong ahi din. Pathen loupina umpi mong mong ve ti hi imudoh teng uleh, hichea chun Pathen hung lung-oi intin, Pathen in inam atun ding ahitai. Achaina pen a dingin, Matthew bung 5 chang 14 a chun, gasim pan leu hen ipi asei em tile Pakai Jesun, nangho vannoi van nahiuve. Hangbum a khopi akisel thei poi, min mei vahvah in, lo akhu khum ngai poi. Atunna chunga tung bouvin, insunga um chengse salvah jo bouvin ahi. Chutobang chun navah u chu miho anga kilang hen. Chuteng le, miten navah u chu mu thei untin vana napa vahchoi diu ahi. Pathen loupi hen ka insung mite ho. Tunin, hichan chu neocha Bible thu iga simkhom nau hintin, keima phat chaina dingin taona, kipa thuseina jing kaga deisah in, tuni chana Pathen in eihoidam jiuvin, kipa thu ana sei uhitin. Abana, frontline a ding ding, volunteer, nam sepai eipeh jiuvin, Pathen henga kipa thu sei uhitin, amaho dingin taona ana manpi uhitin. Aban kit in nam lamkai phatah tah, athu asei tho hen lang ipi natoh a ding hijongle, atong ding atham ding, nam sunga lamkai tuni chana Pathen in tamtah a, thunoh bou tama kona jumna toh lou a eikoi uva tuni chana lamkai ho jouse chunga jong Pathen in na ahin toh theina ding taona manpi uhitin, amaho jeh in Pathen henga kipa thu ana sei uhitin. Adehset in hiche laiya evangelist te insunga hin, chule Pathen in amanchah pha, eiho le Pathen kikah a thu eipuhpeh uva, gollhang Nek Robert jong ana taopeh uhitin, hitobang eiho a dinga thuphonna thei Pathen in eipeh nau chunga Pathen henga kipa thu ana sei uhitin, hiche chu keima phat achaina hung hi intin, tun ithei dol cheh in taona ana mang uhitin, hiche chu keima phat achaina jong hung hitante.